Sporting.3 komin í eldhúsi eða á Silfri. How do you like the Icelandic chefs and the kitchen so far? Yeah, it's good attitude. I like those people. I came on Monday, we just took out the menu, and today a triple we made once this menu. So okay. Yeah, ready to full service. Við erum búin að fá dipp og fyrsta rétt, það lofa góðu. Þetta ánægð með hann. Já, það er ekki duglegur og flottur. Hann gefur mér aðstofamann með sér. I'm sorry guys, I have a manager. Ok, getur you get my email? You blame me. Ok. There's no help with him, no. Ok. No. Já. Þetta er flottur matur og þú verður gaman að sjá hvernig aðrættur lítur út. Hvað segirðu minn, ekki ángræði með ljósinu? Já, það eitthvað smá, sko. Er þetta varum að grafna gæs? Með gríir og sigurbúðin. Hvað ætlaðu að vera að gera nú, strákar? Herri, við erum að gera eitthvað. Gera eitthvað? Ja, mat eftir. Ja, ok, hvað er mat? Mat eftir. Mat, hvað það ég? Gaman. Nei, okay. Þannig að við erum í íslenska léturhumar. Við erum í kálabrisel og ná, skal við segja, steinsölumugg. Humar, hóstakirtir. Hóstakirtir, þú erum í tómatinninga. Reykt veggjakrum. Nei. Hvað krumbúl? Þetta rúbrúskrumbúl, heimagert. Hvað að tala hérna þar? Service! Hérna, hérna erum við með vatnsmelónu. Þannig að petti pönnu sem er svona slakkur eða kartöflur. Svo erum við með karmelaða róur, léttrétta lambahrygg og gulrætur sem við hittum í svona smjörmonti með kanil og Appelsinu. Sjóðbæti. Yeah. Very good food. Good idea with the lemon, with the lamb. Oh, thank you very much. It was the guys who made this. Okay. So it was my... I had the idea to update the black pitty panna and... the Iceland lamb is very good quality. Mm-hmm. I had heard rumors about this Iceland lamb, but how I taste it, it's really good. I can tell you, it's really good. Very good dessert, sir. Very good. Yeah. Thank you. Well, have a nice day in Iceland and thank you for the... Let's go to Hrasso tonight. Hrasso bar. Yes, we are going to... We have a party there. Yeah. Everybody's... See you there. Þetta eitthvað verið lítið frá mér. Já. Þetta er hann. Þetta er hann. Þetta er hann. Þetta er hann. Þetta er hann.